ladak Diphu ITI along neli bonglok Miss Priti Rongpharpi alangli kachepaduk pen pini alangli methang kapang-e kaparlak anat ansose ili Karbipi atum ta paprangdunji pu alangli ninghang pensi pini alangli methang akulat chingpuponlo. Lasi pini bangso akulat kepangpuponji aphan neli aphrangsi alui sarpo chehangpon akehai Simeon Rongphar, BDC Chairman Sarupathar, lasi alangliphan Karbi Mapla pen karchuponji aphansi chunurilo neli. Lapen asong klembangphu akehai Sona Sing Rongpi, KSA Diphu Regional Committee akongchunbang, alangliphan sitame Karbi apo pen karchuji aphansi. Lapen ke patuthulang pini ladak bangso kulat kangpu mate ahemphu lo Bong Priti ahem asarbura neli punlo, alangliphan sitame Karbi apo pen karchuji aphansi chunurilo. Lasi lam lo alui kachetong ke, lasi non abang ke, nangli, lasi non abang ke. Lasi. Lasi non abang. Bangso parlor, Arleng pen lo pulo tangte lake. Pang-e parlor. Raji bolo ni chepangjang. Akulat, akulat jadi. Sipu non kethur ni avelo. Priti Rongpharpi. Alanglitum, alangli lo jasemet kabor-i pen pini an ke labangso akulat kangpu ponjuang dengan lo. Lasi labangso akulat pen ajok alang mena sitame lam se kepaprang un tekji aphan lapen ke lason athaksi non ove kimi jasemet Karbipi atum business ahin, entrepreneurship ahin alang kepaprang un thek apot alangliphan ta neli men choro pon parpiklo lapen alangli along kelang non pen ongdung atum ta lasonsi kengkam bor-i kachijor ponji pu neli ning kethe do lasi. Laso akulat pen ajok ongdung atum avarsai longponpo pu neli ning kethe pensi lapen successful entrepreneurship chemanji pu labangso arnam along hirjume hangpisi labangso akulat neli puponpo. Okay. Nang, ante non ke anam hirjume hang-etlo lasi. Kita dah ganti betul mau Priti. Then ha. Dah, okay, mo. Yes, klembangphu kongchunbang sar ahin pen ilitum pini lo akehai Priti Rongpharpi aphan ilitum ahin pen thang pinu is kami lang ahin pen Karbi apo pen karchuji aphan ning hang masalah. Si non abang ke apor dolo, non ke kekang than apor lo, si tak kekang than kacherapdunji aphan punu sitame cherapdun non. Ano, odun non. Odun hala, ini dok dun. Oke, cherap nang. Ipo aphan. Sapo, sapo de. Anke punu ta Priti aphan aso. To, media ajirpo aphan akiru pilo. Pini ladak Diphu rongsopi arlo ITI labangso adung non akimi akulat kangpupon, si beauty parlour lo. Labangso akulat kangpupon neliphan, aluhi aman nangkepi pen labangso kulat nangkepangpuji aphan neliphan avarsai nangkepi apot neli aphrangsi labangso kulat ahemphu mate neli ingjirlo, Priti Rongpharpi alangliphan neli choro parpiklo lapuson avarsai neliphan kipi apot. Lapen neli labangso kulat dak nangkahumri pen lapen nangkangpupon long pen neli ning arongpiklo. Atheke jasemet pet ove kimi atum non apor sorkar mate la sakori aphan chonghonghe pen mena mena kerengji avarsai antin seni non ke bor-ipon rep laso si thekponlo. Lasi isi angthek ke la ta pini ta isi lo. Mena keng men kacharjapon alangli arta jumpik lang, tame alangli kabor-i pen pini labangso alangli amang kaheman ke pini keplengpon laso si theklonglo. Lasi alangli kabor-i apot neli labangso kulat ahemphi aphan ta neli choro parpiklo. Lasi labangso kulat pen ajok alangli kai along same isi entrepreneurship journey abangke la-an sose kangtui angdeng ledamji pu neli ning kethe do. Athema alangli inut kabor-ipik abangpi. Lasi laso kulat kedo pen ajok ladak tebok terai jasemet pet ke so-arloso atum lo, alangtum aphan tame isi joike dopo. Bazar anam lo pote traffic kejam pen kaprek kaprek akesung pen apot akasiksak dokok titik, tame ladak abangke traffic a-problem ta avedaji, parking adim ta do. Lasi lahai pen ajok penang an atum ke dak avarsai longdunpo. Lasi lahai along neli ahin pen ke neliphan dak nangkehang pen labangso apor kimi nangkepi apot neli alanglitum aphan akiru pilo lapen ke alanglitum aphan best wishes pilo in the coming future tame lason thaksi kabor-ipon bomji aphan lapen chepaningning nangji kenangsot isi Karbi atum jasemet pet non business keklem chihungpiklo, mepik alam lo, tame isi neli ko, laso nangtum a-through pen neli Karbi atum aphan lahai business keklem atum achunri pon kangtung abang lalo. Ning chepaningning nangji, isi ups and downs doji business keklem along ke, tame chepaningning pon nangpo. Lahenlo, choro lo. Choro lo, media atum kevang ta. Apar ke, parlour amen lake beauty parlour pulo neli kejir pon. Anke non nanglitum chini tahai lo lapu ITI nathu lapu pen gang pulote college ta chipla, anke apar ke nanglitum nangtum tame non Christmas offer neli piponji. Pipi offer, pipi item ado. Ajat ta longponji nangtum nanghumri pulote ason ason pima kenangji ban tame he longponji. Pipi service lo pipi lo aphan. Ladak, hair straightening doji, anpar ke pedicure, manicure, anke facial, anpar ke clean up, sob angton ta longpon lapji. Nanglitum vang pulote non la Christmas aphrang he offer longponji. Lasi nanglitum ta nanghumri non dak neli parlour along, lang along damde pin ra, emethang akhei aphan chinghon ra, nanghumri non, lasi nanglitum aphan ta pachinilo. Aphrangsi abang ke lalo, apor ateng pen media korte ladak nanghumri apot aning aklong pen alangliphan choro lo. Jasemet pet abang ke pini, arni keme pusi itum lakha pon nangji, jasemet pet, neli Philipi aron lo. Kehaipi Priti Rongpharpi, alangli abang ke aphrang abang ke kaprek adim alongsi alangli sai klem unbom, tame non abang ke alangli amethang chepaduk pen, amethang akeng kacharjap pen pini labangso arni nangkele apot abang ke kadokave Karbi a-society aphan abangsi isi arni keme pusi lakha ponlo. Pini, Priti Beauty Parlour pu labangso kangpupon along neliphan sitame todap, nanghang pen neli sitame apor ateng pen dak nangchetongdunlo. Lapen ladak abang ke isi ilitum kelang nangji abang ke lalo, ilitum market along abang jongsi dam pulo tangte haladak abang ke ilitum non apor abang ke parking a-place abang ilitum asapso kasiksak do. Sitame non dak jongsi vang pulo tangte ITI lo ladak abang ke, ladak jongsi vang pulo tangte parking a-place abang ke ilitum matha joklo. Lapen abang ke neli kipu kangtung abang ke lalo, Ilitum non ove kimi alangli ke arta sitame jumpik lang, non ove kimi atum abang jasemet pet kamatha nangji abang ke lalo, itum council aphan abang sitame choton prong pridet nangji lapen government job abang ke ilitum kacharli bom ahut pen sitame ne laso a-job aphan abang ke itum kemang-i pen sitame itum jongsi apopai abang jongsi itum kachetong dam jongsi avedet pulo tangte long damdedetji, lasi jasemet pet abang ke itum business aphan ta try nangji lapen business keklem along abang ke lake up down abang dodo. Arni pen ke customer do ason ta doji, arni pen ke customer avepin ason ta doji sitame itum ning chepanding abang kenangsot. Penang an na Karbi atum sitame dolo, penang an kecheng abang ke akangpupon mesen sitame aphi abang ke latum chingkeu thu chet titi dodo. Lasi hala abang kalidet ra anuttin atum sitame business aphan abang ilitum mathapon pemelo pulo tangte business ason akeme abang ke itum sakuri pen sitame business along akeme abang ke itum keklem atum abang koson ma hala abang chini. Lapen abang ke business abang ke lalo je nangli jongsi batai si arong abang ke cho-i choklo pulo tangte athe abang chulik bompo. Athe job keklem ason ra nangli pini damdedet sitame nangliphan kopine reaction dokokji, nini nithom damdedet sitame nangliphan kopine a-notice nanglerokji, lason abang avelo. Business abang ke nangli jongsi batai si keklemlo pulo tangte nangli staff atum doji, halaso staff atum aphan nangli chelangdun pamelo pulo tangte hala abang lo. Lasi pini alangliphan sitame congratulate pilo lapen abang ke la-an sose customer sitame vangji lapen ke la-an sose laso beauty parlour anong athang chethang thuji lapen la-an sose customer sitame heloving heloving pen vang pen ladak nanghumri pu ning kethe do pensi alangliphan sitame Arnam along ahirjume hangpilo, lapen non alang a-ove atum sitame prekjam prekjam sitame la-an sose business mat paprangdun thupo pusi ning thelo lalo. Kardom, aphrangsi choro parpiklo, Karbi Anglong Live abitung atum aphan, tongsekot pen nanglitum aphan nangchopha pen nanglitum apor ateng pen nangkepale pon apot, neli ahin pen sitame nanglitum aphan suri suri kachoro pajirlo, nanglitum sitame klem damle. Lasi lalo pini ladak Diphu rongsopi along ITI adung hetlo, mate Govt College High School adung lo, ladak nelibong kapang-e kaparlak ahin anat pini amethang jongjung kulat kangpupon, lasi bangso kulat kangpupon along nelitum aphan sitame nangkephapon apot ning aronglo, bong aphan sitame. Lasi lalo neli ahin pen puthot neli thui puke, nelitum ke asi kaprek kalilo, nelibong apok lo. Neli sitame alangliphan thangta cherapdun move, puvoiphit sitame alangli methang kachepaduk pen pini anke alangli success mate kechun lo pusi neli alangliphan hok damlo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame nelibong aphan sitame nanglitum ansose hirjume pidunnon, klem midam meji aphan. Lasi la-an meli, kardom.